Spakujte kosti za mog psa. On me hroptavo doziva. Na polju vjetar obmanjuje kese i njegov se lavež razliježe do groblja. Neka mu neko donese da jede. Ja usnuti moram. Sipajte vodu mom žednom psu. Njegova trka izdaje. U bijesnoj bali put je lutanje. Vjetar ubrzava disanje. Sklonite s ceste mog mrtvog psa. Na kiši kvasa njegov leš. Ne stigoh da ga sahranim. Da je bar imao snage do mene. Da ga kostima svojim nahranim. Thank you.